Bonjour. اليوم عندنا طاجين الكفتة. C'est un plat très simple, facile à réaliser. تاني les ingrédients ما كانش بزاف، شوية viande hachée، ثلاث حبات طوماطيش je les ai râpées، ربع سنينات توم كيف كيف، عندي شوية فلفل عكري، شوية كمون، ملح، فلفل كحل و des œufs. Le plat, on va le préparer dans un tagine. Alors, dans mon tagine, je vais mettre un peu d'huile à chauffer. Entre-temps, la viande hachée ديالي درت لها شوية ملح، شوية كمون، شوية توم، فلفل كحل، نعجنها bien. Je fais des boulettes. Donc, ça dépend la quantité selon le nombre de شحال من عبد في la famille. Donc, je fais des boulettes. Le temps اللي تسخن الزيت ونديرو كلش في الطاجين. الطاجين ما يحبش نار، تقدروا طيبوا في طاجين mais ما يحبش النار تكون قوية بزاف، donc ديروه بالعقل. سخنت الزيت، je mets mes boulettes، نحطوهم juste pour saisir la viande ديالي باش يعطيها le goût تاع مقلية. Voilà. Voilà, كيما قلت لك à feu doux. Je fais juste saisir ma viande. Voilà, la viande je l'ai saisie, تحمرت كامل ماهيش طايبة، نحيها. Voilà, هذيك الزيت اللي طيبت فيها نرمي فيها الثوم ديالي. Voilà, à peine باش ما تتحرقش، الزيت راهي سخونة. عندي 4 حبات سنينات ثوم، نزيد 3 tomates. Voilà, c'est un طاجين ما ديريلوش كاع الماء، يطيب غير بالماء تاع la tomate. Et je rajoute ملح، كمون، فلفل عكري، نخلط bien. Le temps شوية تدخلها طياب la tomate ما فيها والو، ونعاود نرجع les boulettes دياولي. La tomate نزيد لها une demi cuillère à soupe de tomate concentrée, je la dilue شوية ما. Voilà. Et après, je remets les boulettes دياولي. Voilà, يكملوا يطيبوا مع la tomate, l'ail. Voilà, عندي un jus de cuisson هذا نزيدو يطيب كلش. Voilà, pratiquement c'est prêt. يطيب بعقلو à petit feu. Voilà, ديك يطيب كلش تشرب شوية، نفقس حبيبات ولاد الدجاج عليهم et pratiquement le plat est prêt. Voilà. Voilà, الطاجين وطاب، نزيد غير les œufs نفقسهم نخليهم هكداك les œufs entiers ما نضربهمش، ونسباسي بيناتهم شوية باش يطيبوا. Voilà, ديري 3 4 كيما حبيتي على حسب le nombre de la famille. Voilà, نخلي les œufs يطيبوا شحال 2 minutes maximum والطاجين راهو طايب. Voilà mon tagine, il est prêt, طاب، les œufs طابو، كلش راهو طايب. انا personnellement les œufs ما نحبهمش طايبين بزاف، donc خليتو شوية قيس ما طاب le blanc، le jaune خليتو شوية خضر، واللي يحب يطيبو bien يستنى حتى la cuisson تاع le jaune يطيب. Voilà, c'est une recette très simple, très facile à faire et je vous garantis c'est très bon. Voilà, c'était le plat d'aujourd'hui. Voilà pour une prochaine recette, Inch'Allah.